það eru skýr fyrirmæli frá lögreglu til blokkurðu ekki innganginn á Alþingi. Færa sig frá því getur ekki út tjáningarfrelsi annars staðar en ekki hérna fyrir. Bara núna. Það er ekkert annað í boði. Færið ykkur frá dyrum Alþingis. Þetta er í síðustu fyrirmæli. Færið ykkur frá dyrum Alþingis. Þetta ekki verið ljós. Ykkur verður vísað í burtu hér og nú. Þetta farið hérna mótmælt en þeir eru ekki blokkurðu ekki dyr Alþingis. Gjörðu svo vel, fara frá. Skiljið þetta ekki? Fyrirmæli? Ef þið hlýtið ekki fyrirmæli lögreglu þá getið átt vona á að vera sótt í saka fyrir það og sektuð fyrir að hlýtið ekki fyrirmæli lögreglu. Það er svoleiðis. Þetta eru fyrirmæli. Skýr fyrir. Já, þið nýtið það annars staðar. Ég meina það er náttúrulega búið að vera að setja fram þessar kröfur og búið að fara að reyna margar leiðir til þess að fá þessari kröfu mætt að það verði hafin röð viðræðufunda við flóttafólkið og það er ennþá bara þögn og það er bara virðist vera að hunsa þessar kröfur á sama tíma þá eru flóttamennir auðvitað ennþá í ferli og eins og við sjáum í dag þegar Æmal sér fram á það að vera brottvísað í nótt að þá er alveg sérstaklega skýrt hvað þetta er áríðandi að þeirra býður flestum brottvísunarskipun og það liggur alveg frekar ljóst fyrir og að það sé dregið að ræða við þá ég meina það gefur bara auga leið að það er að það er bara að vera að bíða þess að þeim verði brottvísað þannig að það þurfi ekki að tala við þá það þurfi ekki að hlusta á þá Allir sem að vilja komast þannig inn hafa komast þannig Við erum ekki blokkarað eina einustu mannesku Ekki eina einustu mannesku Og þá eitthvað, þið fáum eitthvað samviskupið eitthvað alþingismenn Það því það ekki með hrinda fólki sem á rétt á úr mótmæli Þið hlýtið ekki fyrirmæli og lögreglu, það er ekki flókið Að þau sér að biðja fólk að fara frá dyrunum Og eins og sest á myndbandinu þá er fólk farið frá dyrunum Og meira sem þegar fólk stóð fyrir dyrunum þá gat fólk farið inn út það fer síðan frá dyrunum og því er sagt að fara lengra það sést seinna þau eru farin lengra og hann heldur áfram sko að vilja fá fólk til að fara fyrir hornið Já, þetta er ekki boðið hérna, þið standið ekki hérna að fara fyrir fólk sem er komið fara hérna frá, þetta eru fyrirmæli lögreglu, það er á hreinu Í fyrsta lagi má þeim alveg vera það ljóst sjálfum að þau þurfi vita hverjir eru á ferð að ekki allir skilja íslensku sem að þau eru að ávarpa en fólk var líka að segja það við á ástæðunum að fólk skilja ekki allir fyrirmælin og það er rauninni virðist vera ástæðan fyrir því að fyrsta handtaka verður er svo að hérna eina af mótmælandunum sem að stendur þannig til hliðar við hurðina segir á móti það er fólkina sem skilur ekki fyrirmælin getur þau sagt þau á ensku Það er fólkina sem skilur ekki fyrirmælin getur þau tala ensku Þú hlýtur ekki fyrirmælum Ég er rauninni óskýrt sko hvað það er sem að veldur því að þeir sjá sig vera með nægilega mikinn grunn til að skipa fólki að fara frá. Af því þannig er ekki verið að hamla fólki inngöngu eða útgöngu. Það er rauninni bara að vera, þú veist, það er bara fólk að vera með viðvörðana, að vekja athygli á sér. Og það er rauninni það sem að manni kemur helst í huga með þetta þessi að færa fólk þetta lengra og lengra frá. Að það er mitt bara að fara úr sjón, sko. Það sem að sé verið að gera rangt, þannig að sé bara að vera sýnilegur. Fyrirmæli lögreglu,
færi ykkur hérna stjættinni frá inngangnum. Það eru fyrirmæli lögreglu og þeir sem ekki hlýta fyrirmæli lögreglu getur refsa lögum samkvæmt.